Тыр-пул тухӑҫӗ мӗнле пуласси мӗн акса хӑварнинчен нумай килет. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсен вӑрлӑх пахалӑхне тимлӗх уйӑрма тӑрӑшмалла. Ку тӗлӗшпе ҫӗр ӗҫченӗсем тимлеҫҫӗ-и? Ҫак ыйтӑва республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче пулнӑ май тӗпчерӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракине тухас умӗн вӑрлӑха Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсене тӗрӗслеттереҫҫӗ. Фитоэкспертиза вӑрӑ шӑтаслӑхне тата ӳсен-тӑран чирӗсене палӑртма пулӑшать. Кӑҫал кунта 30 пин ытла тонна акмалли тырӑ пахалӑхне тӗрӗсленӗ. Ҫурхи культурӑсем ҫинче кӑмпа йышши чирсем, альтернари чирӗ, гельминтоспориоз чирӗ тата фузариозпа бактериоз чирӗ кӑҫал пулни палӑрчӗ. Фузариозпа бактериоз чирӗ вӑл агротехникӑна йӗркеллӗ соблюдать туманнипе пулать. Хальхи вӑхӑтрах специалистсем кӗрхисене тухса тӗрӗслерӗҫ, пӗтӗмӗшле илсен кӗрхисем хӑйсене аван туяҫҫӗ. 66% вӑтамран 38%, начарри вӑл 2% ҫеҫ. Начаррисем вӗсем хӑйсем каярахпа акса хӑварнипе вӗсем йӗркеллӗ аталанса хӑйсене вӑй илсе юлайман. Фитоэкспертиза туни хуҫалӑхсене тыр-пул чирӗсемпе кӗрешес ӗҫре кирлӗ им-ҫам суйлама пулӑшать. Унсӑрӑн тухӑҫ ӑнса пуласса ан та кӗт. Кунта пӑхсан паллӑ вӑррӑсем чирлӗ. А кунта килсенех вӑл хура, а кунта кӑмпа чирӗ ӳссе тухни палӑрчӗ. Вӗсем ҫак кӑмпа чирӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. А кунта шӑтманнисем пур, вӗсем мӗнле? Шӑтманнисем вӗсен шӑтнӑ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӗсен калчи тухман, тымарӗ аванах аталаннӑ. Вӗсем йӗркеллӗ вӑранса шӑтса тухса ӗлкӗреймен. Акана тухмалли вӑхӑта вӗсем аталанса ӗлкӗреҫҫӗ. Чирлӗ вӑрлӑхран та паха тыр-пул туса илме пулать. Кунта чи кирли калчасене кирлӗ хутӑшпа имҫамласси. Чылай чухне тыр-пул чирӗсене хирӗҫ кӗрешекенсем ҫӗре хими наркӑмӑшӗпе кӑна сирпӗтеҫҫӗ. Вӑл вара тӑпрари усӑллӑ микробсемпе хурт-кӑпшанкӑсене те сӑтӑр тӑвать. Ҫакна шута илсе ял хуҫалӑх центрӗнче биохутӑшсем хатӗрлессипе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Научно-исследовательский институтсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Вот ҫавӑнтан эпир живые микроорганизмы, чӗрӗ микроорганизмсем ҫавӑнта илетпӗр. Ӳсен-тӑрана лайӑх ӳсме пулӑшакан препаратсем тӑватпӑр ӗнтӗ, биопрепаратсем. Эпир вӗсене ӗнтӗ удобрение тетпӗр. Вӗсем ӳсен-тӑрана ӳссе аталанма пулӑшаҫҫӗ. И чир-чиртен те сыхласа хӑвараҫҫӗ. Ҫак пысӑк чансемпе хурансенче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна 75 тонна ытла тӗрлӗ йышши им-ҫам хатӗрленӗ. Вӗсен пахалӑхне малтан кунти теплицӑсенче тӗрӗслеҫҫӗ. Хуҫалӑхра хӗлӗн-ҫӑвӗн тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа пахча ҫимӗҫ калчисене ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫӗрулмипе сухан лартса ӳстернӗ тӑпра ҫинчех биошӗвекӗсемпе шӑварнӑ хыҫҫӑн ытти калча та хӑйне аван туять. Ҫимӗҫӗ те тутлӑ тата усӑллӑ пулать. Килте ман хамӑн дачӑра тунисене пурне те ачасем питӗ лайӑх ҫиеҫҫӗ, тутлӑ, сочный вӗсем. Вот кунта магазинта илни мар, конечно. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ыттисене те ҫакӑн пек меслетпе ӗҫлеме вӗрентмелле тет. Сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑсене тата тӗрлӗ йышши чирсем, вируссем тупса палӑртаҫ. Вот паян эпир тоже пӑхрӑмӑр, хӑш-пӗр хуҫалӑхсен мӗнле вӑрлӑхӗсем таса мар, мӗнле пӑнтӑхса тӑраҫ ӗнтӗ. И хӑшӗ-пӗрисен ҫап-ҫут, таса вӑрлӑх. Вӑрлӑхсем те чирлӗрех пулсан, кӑҫал чирлӗ вӑрлӑхсем нумай, пурте кирлӗ пек пуҫтарса ӗлкӗреймен вӑхӑтра. Хӑшӗ-пӗрисем севооборота пӑхӑнмасӑр ӗнтӗ тырӑ ҫине, урпа ҫине урпа каҫ тата ытти те. Вӑл пӗр ҫул, ик ҫул чӑтма пултарать, а чирсем пухӑнса пыраҫҫӗ вӗсем. И ун пек хирӗсем те, ҫӗрӗ те чирлесе каять, и вӑрлӑхӗсем те чирлӗ пулаҫ. Чирлӗ вӑрлӑхсене ӗнтӗ акас умӗн вара тӗрлӗрен химический препаратсемпе тата биологический препаратсемпе обработать тумалла. Вот эпир паян пӑхрӑмӑр, химпрепаратпа кӑна обработать тусан вӑрлӑха вӑл кирлӗ тӗрлӗ бактерисене те пӗтерет, усӑллӑ бактерисене. Ҫавӑнпа ӑна хутӑштарса биопрепаратсемпе акса хӑварсан ӗнтӗ тӗрӗсрех пулать тесе каласа хӑварасшӑн. Фитомониторингпа вӑрлӑх пахалӑхне пӗлсе ӗҫлени пысӑк тухӑҫ илме май панипе пӗрлех ҫӗрсен пахалӑхне упраса хӑварма пулӑшать. Ҫӗр ӗҫченӗн ҫакна яланах асра тытмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.